Sizhun aze gant raktresoù c'hoariva e brezhoneg hag neuze eus ar skol-vamm betek betek al lise met dreist-holl betek ar CM daou. Neuze e brezhoneg peogwir un hentenn e brezhoneg dereat a zo bremañ hag da skouer er bloaz-mañ em eus kredet kemer 14 klasad da lavaret eo 14 eurvezh dre glasad. Setu bon tammig labour war va leve ivez, kosaat a ran bon setu hein. Hag neuze aze 15 dervezh zo em eus labouret gant skol Jules Ferry e Releg hag petra setu kinnig a ran diskouez un tamm deoc'h nemetken. Mael a zo aze ? Ok, setu gortoz a ra gloc'h, just emañ c'hoant kinnig. Setu ur pezh-c'hoari ret eo pourchas ar pechoù peogwir alies 'vezont ket kavet peotramant e vez kavet a-wechoù e c'houlennan digant skolaerien pe skolaerezed ul levr ofisiel da ginnig din ? Oh ya, ar vugale zo bet plijet kenañ gant al levr-mañ. Ha digeriñ a ran al levr, daou zen e-barzh. Ok. C'hwi zo 25, ok. Bon, ok, bon, vo ket graet an dra-se. Setu, ret eo klask istorioù e-lec'h ma'z eus kalz a dud o c'hoari 'barzh, peogwir pa vez daou berzh bras, ar re all, un soudard aze o chom aze, setu un patou pe o servijout ar soubenn d'ar re all. Setu ret eo kaout kalz tud. Setu klask pechoù, lenn levrioù, romanchoù evit ar yaouankiz ha tennañ pechoù. Hag eñ eo petra tud Childa, petra un istor e Bro-Alamagn ivez, beret an istor, simplet ar brezhoneg, an dra-se p'hon eus live ar brezhoneg. Ar re-mañ a oa ul live justik un tammig evito, setu a-wechoù penaos e strobont anezhe gant o zeod. Setu neuze bremañ neuze istor tud pinvidikañ n'eo ket pinvidikañ speredekañ ar bed a zo chom en en ur barrez vihan eus Bro-Alamagn ha dont a ra kuzulerien deus ar bed-holl da gerc'hat kuzulerien. Gwazed evel-just. Merc'hed a rank chom e penaos er gêr, hentenn ouzh ar vugale, ouzh ar skol, ouzh an toennoù, ar parkeier hag all tout. Setu nemet un tammig tamm a vo diskouezet deoc'h. Ar pezh a zo a-bouez din, lod a-wechoù a vez deus ar vugale-se a vez un tammig lakaet diaes gant ar brezhoneg pe poan ganto o tistripañ. Setu ar pezh a glaskan ober da gentañ n'eo ket pouezañ war an destenn, met dreist-holl war ar c'hoari kaout kalon hag imor d'ar c'hoari. An dra ha tamm-ha-tamm e teu ivez pa, pa gaver daou pe dri a zo startijenn ganto evel evit an train cheñch a reont ar re all ivez war o c'hein. Hag benn ar fin, bon, ret eo komz kre, amañ eo ur sal diaes en astrolab eo diaes-kenañ, met memestra int deuet a-benn, bon, n'eo ket a labour a-vicher, tud a-vicher, met bon, memestra setu tud Childa ar re speredekañ, un tamm marteze, un zo ket pegeit, bon. Trugarez Mael da loc'h. N'eo ket unan a vicher n'eus filmet kennebeut. Setu paket ar c'hoant. Ket kreñv a-walc'h marteze. Mael, kreñvoc'h ma c'hellez? Imor zo. Allez. Trugarez, Mael. Mael? Ya, ya, mat eo, mat eo. Ok. Chomet da. Ok, mat eo. Ah, mat eo. Ouais. Goulennoù, peut-être? Euh. Eh?